Sa kainaki mo lomana na wekamu ka cata na nomu meca. Ia koi au, kau sa kaya vei kemudou, dou lomani ira na nomudou meca. Vosa vinaka vei ira sa rukaki kemudou. Caka vinaka vei ira sa cati kemudou. Ka masulaki ira sa vakalialiai kemudou ka vakacacani kemudou. Mo dou luvena na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ni sa vakacabea ko koya na nona matanisiga vei ira na tamata ca kei ira na tamata vinaka. A sa vakatauca mai na uca vei ira na tamata yalododonu kei ira na tamata tawa yalododonu. Ia kevaka dou lomani ira sa lomani kemudou, a cava ena kemudou isau? Era sega li ni cakava vakaoqo ko ira sa kumuna na ivakacavacava? Ia kevaka dou veikidavaki duadua ga kei ira na wekamudou, a cava dou sa uasivi cake kina? Sa sega li ni cakava vakaoqo ko ira na lewe ni veimatanitu tani? O koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na ivunau nei Jisu ena gauna vou. Da qarava saka na Kalou ena masu. Ni vakararamataka na loma i keimami. Mana kei na kaukauwa sa tu ena nomuni vosa. Ni vauci keimami ena nomuni Yalo Tabu kei na nomuni loloma. Raragi keimami tiko ga nomuni kaukauwa kei na nomuni vakacegu, Jisu na iVakabula. Na iVola Tabu taucoko e mai soqona o Jisu ena dua na ivunau. Mo dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Na lesoni eda rogoca tiko edaidai, Maciu wase 5, 43 ki na 48. Meda lomani ira na keda meca. Sa kainaki mo lomana na wekamu ka cata na nomu meca. Ia koi au kau sa kaya vei kemudou, lomani ira na nomudou meca. Na ivunau nei Jisu ena gauna vou oqo, sa i koya na bibi ni noda rawata meda lomani ira tiko na keda meca. Da vosa vinaka vei ira. Da masulaki ira. Tukuna na nona vosa na Turaga, kevaka eda vakayacora vakakina, eda na okati meda luvena na Tamada sa tiko mai lomalagi. O koya sa vakacabea na nona matanisiga vei ira na tamata ca kei ira na tamata vinaka. A sa vakatauca mai na uca vei ira na tamata yalododonu kei ira na tamata tawa dodonu. Tikina e 46: Kevaka dou lomani ira sa lomani kemudou, a cava na kemudou isau? Era sega li ni cakava vakaoqo ko ira sa kumuna na ivakacavacava? Ia kevaka dou veikidavaki duadua ga kei ira na wekamudou, a cava dou sa uasivi cake kina? Era sa sega li ni cakava vakaoqo ko ira na lewe ni veimatanitu tani? So na loloma eda cakava oqo e sega ni duidui. Ka ga eda cakava tiko era cakava tale ga na wekada. Ia na ikalawa e vosa tiko kina vei keda o Jisu edaidai, meda lomani ira na keda meca, da vosa vinaka vei ira, da masulaki ira. Au vakasamataka saka tiko na 10 na yabaki e a curu tiko kina i valeniveivesu o Nelson Mandela. Na nona rawata na nodra tiko vinaka na wekana. Na tiko vakaveilomani matatamata ena matanitu levu o Aferika. Veika eso e rawata na turaga oqo, vakabauta ni yavutaki koto mai na vosa nei Jisu eda rogoca tiko edaidai, na bibi ni noda lomani ira na keda meca. Levu na ka e rawa ena veigauna eso. Ia eda raica na kena kaukauwa kei na kena mana e taura na ilakolako kei na veiyabaki. Da raica na turaga oqo na iliuliu mai Aferika. Dina ni ra sa mai yali na matanitu drodrolagi kilai e vuravura o Aferika, e yavutaki ena kena rawati mera lomani, mera vosoti, mera masulaki, mera ciqomi na tamata kecekece ga. Matavatucou, vuli ni turaga, na veikacivi vei Viti edaidai, na loma ni va na yabaki, ena loma ni yabaki drau oqo, ena loma ni veigauna ni nona veivakalougatataki na Kalou. Voqa saka tiko ena yakavi edaidai na bibi noda lomani ira na keda meca, me vaka na ivunau vou nei Jisu. Meu tinia saka. Dua na gauna rau sa veimecaki tu na Kalou vata kei vuravura. Koya na veimecaki ya e sega sara ga ni semati rawa. Sa ivalavala ca na tamata. Sega ni yacova rawa kina na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Dua na yasana na Kalou. Na tamata sa tu ga ena lolovira ni veivesuki kei na veivakabobulataki ni valavala ca. E sega ni rawa ni semati na maliwa e tawasea na Kalou mai na bula vakatamata ena vuravura eda tu kina. Dina ni a buli na tamata me ucuya ka itovo vata kei na Kalou. Ia sa yaco me rau veimecaki kei na Kalou. Sa qai lako mai ko Jisu i vuravura. Ena nona yasana na Kalou me lomana na kena meca, me rawa ni da vakaveiwekanitaki na tamata kei na Kalou. E mai mate kina ena kauveilatai, vakabokoci ni valavala ca, veisereki kei na noda rawata na bula, na bula vou sa mai vua na Kalou. Au vakasamataka saka tiko na tikina oqo ena loloma soli wale ni Kalou. Na grace. Mai na vakasama e vosa tiko kina o Jisu, noda lomani ira na keda meca, eda raica ni e gatagata vinaka sara kina na ibalebale ni loloma soli wale ena vakasama vakaitaukei. Loloma soli wale, loloma savu. Ia, na lomani ira na keda meca. Grace, unconditional love, unmerited love. Na kemu meca, o koya e sega ni dodonu me lako vua na nomu loloma. Ia o koya e kacivi keda kina o Jisu edaidai. Na grace, na kena vosa vinaka duadua vakaviti, mo lomana na kemu meca. Na vosa vakaivolatabu ni loloma soli wale ni Kalou, na kena vosa vinaka duadua vakaitaukei, koya eda rogoca tiko edaidai ni vosa tiko kina o Jisu, lomana na kemu meca. Unmerited love. Unconditional love. Na loloma e sega ni dodonu me nona, ia mo solia vua me nona. Baleta oya na gaunisala e a mai mate kina o Jisu Karisito ena kauveilatai, meda rawata kina na veisereki kei na veivakabulai mai vua na Kalou. Tikina e 48, o koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Be perfect as your Father in heaven is perfect. Be holy as your Father in heaven is holy. Kemuni saka na turaga kei na marama, na matavuvale levu, na matavatu cou, na noda lomani ira na keda meca e cakacaka tabu. Be holy as your Father in heaven is holy. E a na cakacaka tabu a mai vakayacora o Jisu meda rawata kina na bula tawamudu. Kacivi keda vaka kina o Jisu edaidai. A cakacaka tabu, a cakacaka vinaka sara, meda lomani ira na keda meca, me vaka na loloma nei Jisu Karisito mate kina ena kauveilatai. Da qarava saka na Kalou ena masu. Kalou yalololoma, na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka vakalevu. Keimami rogoca tiko na nomuni vosa. Ia sa dodonu ga mo ni vosa tiko vei keimami, me cabe tiko kina na vunilagi ni veiqaravi, ni toso ki liu ena neimami vanua lomani oqo. Vakalougatataka tiko na nodra bula na iliuliu ni neimami matanitu. Ni vakalougatataka tiko na matavuvale levu, na matavatu cou. Me neimami vata tiko na nomuni loloma soli wale na neimami Kalou. Ena vuku ga i Jisu, neimami sorodonu ka neimami iVakabula. Emeni.